Te juju bebon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Icche interview series-ot olode je artist-o age, se artist-o nangan olode Dangubi Reshma Chakma. Dangubi Reshma Chakmar mui biography video banei dong, ta bisoye jodi tumi hobor pate oi, sale se biography video bo tumi sei pariba oi, aro gom pele mane like, comment aro share guriyo diba oi. Te interview-ot jebar agedi tomare hoi dong mui, interview-an mui shooting gocchonge olode tarare lakkeyonge olode Guwahatit Poltan Bazarot sangadik gurinei hijicche hijicche gurinei jaga nei ekdom bille madan. Te senotte jagan ole ekkan KFC restaurant-ot jeye, senotte ekkana background-ot ekka jol jol ebo, sen ekkana tumi more map guriba de ai. Karon Chakre Chakma interview ai ene, karon jiyot pai siyot, jiyan mujo pore siyan tar hono bile specially mane unjo boli tholi do sani bile dol setabot bujine buje hoda hor iye sikke noi mane. Jiyot ju peye siyot, ta sikke gurinei hijicche guri Poltan Bazar Guwahatit mane KFC-t mane summe oi, sidu jol jol gurinei siyot mane ekka hoda hoi ai. Mane hoda thai pai mane, interview mane sani hoda thai pai mane, thik age? Sone tumi se je ama Chakma standard ijebe mane hondor moi guchungoi, bul ole mane ekka map guriba, te duje duye guriba de ai, tumi hojpana diba de ai. Te juju bebon lok, aja gorong bekkune tumi gom ago. Te interview series-ot Tripurat mui interview lolai, ikkunu Guwahati lungongi. Right now ami Poltan Bazar Guwahati agi, te icche Dangubire lak piyei. Hi hoide Dangubi Midhe Modhur je actress-o, ama Chakma gaon jibe nahi super hit ikkunu soler. Ei se actress-ore lak piyongi. Aro e poredi, tar poredi Dangu Antor-oreyo lak piyong. Hiye Antor hon, mui do Antor honge, tar bile ajo nangan Antor. Jai hok, te ekkana hodo, hoyekkan hoda ekka pijor rong mui. Te Dangubi, you are most welcome to my YouTube channel, Mui Chakma Morotpo. Juju, juju bekkunore, mo nangan Reshma Chakma, mui do Guwahati lega mala hotte ai. MA bo pursue gorongotte, plus aro ei modeling industry do ekka ekku ham gorongor. Ekka ekku noi, mane best wishes, yeah, jiddur parot guribe de ai gurinei. Ka dangor guri hobe de, karon music background-ot music ejer, copyright ebo na, ehon je edo sat copyright ejok ba ki right na ki ejok je edo sat. Anyway, iye, Dangubi, tui jekkene first offer piyoj, iye, mane, tore honna approach gocche, mane, Chakma music video-tte, te offer-an pene tor ki reaction icche mane? First to Antore mere, like, benne call gocche de ai, te hoye ekkan music video agede guribe nahi. Oh, oi. Na, na, chole. Then aro hotte, like, mor exam solibo. Lega jok parim no parim, te baba daittun te permission magi de, baba loge hoda hoye. Then baba hoye, "Ah, obo Chakma society te guri ana." Yes, se bodan bari gom lagilo ba. To baba jani ei video dette oi sale bole ekdom Dangu toreo mane juju mane. Tui edok mane Chakma jarot edok mane to jibore tui permission dus. Very nice. Oi baba, mo parents un thik se supportive. Even modeling odo, mo mane, mo judo family, mane, judo mo neighborhood sokke. Sigune mane mere jempai hole go, baba dai, baba dai thik se support goron mane. Tui jai juji, tui hicchu de manso hoda hicchu no sunis. Tui bana jittoman gore sar Chakmatte jittoman guri pari, ei tui gor nokke hoide. Wah, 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 bahut dol oye, bahut dol oye. Te tar poredi first music video ikkunu release oye, release oye, manjor reaction sene je comment purine tor hikke, hikke feel oi mane? How you are feeling right now? Ikku do mui dekkong comment ani pocchong, hoi ekkunor ekka iye, but like maximum jittoman ecche bek positive comments ecche, and thik se mui thank you hongor tomare, ki se to amare support guribatte mo first video gan oi, iyot gom gom comment dibatte tumi, toma ashirbade mui aro next video gome iye gurim. Sob ebo lok, mui sob to tomare bar bar honge, altu faltu ekdom comment no do, te tomare hon tumi demotivate no oiyo mane, karon bekkune hono gom gom hobak ken no do, he hono bosa. Mui bar bar honge mane, ke hattul dani sele mane, goda hattul do heno mari do, mane main main je personality bad mane, siguri ignore guriba diya mane, thik age, hoyekjon do hon. Moreo gom hon do mane, icche ikku mane, je mari, icche ar tara hon mari mane, siguri likke mane. Mui tara pattur pattur likkong mane. Mane, moreo gom hon mane, mui Chakma Morotpo channel gom hon. Okay, mui English song ene nile dong. No bujun guri ne, je buje te to mane, mane dui ekjone like, 100 jone hoj pebak, dijone mane hoi dibak. That's ignore. Te tumi demotivate no oiyo, bari gom lagilo. Tar poredi ho, muiyo review bani dong mane toma Mui Chakma Morotpo, tui siyo di se video, se tor hikke feel oye, ibe honna, hon guri, guri guri nahi. To, like, first time mama dege ada to video bo, acha. Sang mama, hon no Facebook ot honna iye gocche de hai, then share gocchon de, share gocchon de, acha. Then siyon sene mama, ai bedo to video, mui first mane mamare no degang de ai, video bo nokke gurinei. Then mama degine hoi, adu to mere no dega, choi dega de nokke gurinei. Puro ek polla, mui puro pach so polla to review bar bar sei. Acha, acha. Mane, jettoman amar ei oye, sot mane, tui jenokke review do, senokke mane, iye, dega jatte ai ki, ami hettoman iye, workout gocche, efforts de, ama video bo settoman no dege, jettoman tui review dinei dekke de ai. Acha, acha, thik age, thik age. Karon mor haman do siyan do highlight gori. Mane to video bo sana sot do, Ei siyan ekkan point, je mane je ulta pulta comment goron noi, tara thik guri comment no goron, tara siyani mui bujei donge mane. Karon agajottun no no music video no goron, bohut mane hosto iye lage. Efforts de pore i, aro thik se mane ama time an waste gurinei ami se dine thik se efforts gora pore, aro ama mane hi hom aro hosto guri de, thik se hosto i, mui hobor pang do first time gurinei, tumi jodi negative se goro, nije tumi ekko iye baneso, then tumi hobor peba de iyan de hosto. Right, right, right. Tarpore je suddenly offer pana, hono practice no goro, ekdine shooting gora na. I, sen do oi. Then aro hi honne hard, hard step ela. Siyot mane hono jone duri no paribo mane, mane hi honne guri duri mui then hobor pange. Step ani. Ta tor ikkunu mane future-ot mane aro project pele tui offer lobe? Offer do lom, hinette Chakma society te jodi mui nokke chance pang, to obviously gora poribo. Mui Dangubi, hon dhoronor gaan mane tui mane prefer guribi? It's like first time mui iye gaan mane olop ekka mane club o iye nokke gocchong. Second mui sange ekka traditional Chakma iye. Pinon pinine, pinon pinine iye. Note bekkune mane esong nokke settoman iye no goron ama culture bo mane puro like Chakma jettoman riti mane hala aro ranga iye pinon jon age. Then ornaments jun age. Sini pinine iye guribar sange. He, thik age. Tar poredi tor ekka hobbies, mui ene tar ekko biography video banei dim tomar extra gurinei. Iyot ekkena guri hobbies tui ekkena hoi sa mane. Tor hi mane gom pas, other than music video? Mui dance guribar thik se mane gom pang. And ekka ekka je git gang jo, and drawing mui thik se gom pang. Aro games ot mui agede school o lokke thik se game helong. And aro win o oyong, hottoman mane medals lokke o anong ai sports o. Wah, wah, medal bej, wah, congratulations, thik age. Okay. Te ekkan last, somoy ekka hom nole balukkun song interview lulun. Te ekkana last hi message dibar sas mane, te audience unore, mo audience plus tor jidukkun fans agon, tarare hi message dibar sas? Mui bana hobar sembe, ei life-ot jen tomar guribar iccha, sen gojjo. Mane, ekkayo har no maniba de ai, te aro Plus tomar to music video no support guriba. Ai, ama music video o support guriba, aro tar channel lo please like, share, subscribe guri diba de ai. E Dangubi, tui somoy niliyo, somoy niline mane dega gora icchos, mor bahut gom lakke. Extra ami aro mane somoy pele mane hi hoide vlog banebong, mane guribong. Te siyan sui aro biography video mane banei dim ikko, tare mui request gurim. Te bahut bahut dhonyobad, mane tui ama channel-ot icchos, aro tore best wishes, future-ot tui mane dol dol Chakma projects tui paj para, aro pele dol performance doi para. Te ju ju belo. Te bebon lok, mui aja gorong ei interview-an tumi gom piyo bol, jodi gom piyo de oi sale hamakkai gana duye gurinei mane like, comment, share guri duo. Ar jodi first time iccho de channel-an ekkana duye gurinei subscribe guri duo. Lak pebong next video bot, se kom pojjonto gome thakko, bye bye, take care.